Қырҭтәыла анапхгара 2008 шықәса рзы Аахыҵ Уаԥстәыла еибашьрала ианақәла, еилкаан Қарҭаа Аԥсныҟагьы ажәылара шеиҿыркаауаз. Убри азоуп аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь арбџьар мчқәа зегьы ршьапы изықәиргылаз. Иара убасгьы еизыргеит арезерв аруаа, Аԥснатәыла ахьчара аминистрра архәҭақәеи арезерв ахь иҟаз афицарцәеи асолдаҭцәеи рнапынҵақәа рынагӡара иазыхиан Егры ахықәан еиԥш Кәыдырҭатәи аҩхааҿгьы. Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иҟаз ашәарҭа ахәшьара аҭан, ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥганы, жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа ргәы рҽаниҵеит Қарҭаа равантиура алҵшәа бааԥс шахылҵуаз азы. Убри аамҭазы Аԥснатәыла ахьчара аминистрра анапхгара еиқәдыршәахьан Кәыдырҭа ахы ақәиҭтәразы арратә план. Аоперациа амҩаԥгара идҵан атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Арӡынба аԥхьа апрезидент данааз, даараӡа аус адиулеит Кәыдры аганахь. Аразведкагьы ишахәҭаз аҷкәынцәа аус руан. Нықәгәрам уҳәа командирс даан ахьча аганахь. Аҷкәынцәа уажәы зегь сгәалашәаӡом, сҳәом, аха даара џьабаа рбахьан, иахәаԥшуан, икылыԥшуан, икылӡырҩуан. Нас Сергеи Васильевич данаала, Василь-иԥа данаала, ҳаизиган, абас адҵагьы ҳаиҭеит аразведка аганахьала, убрахьгьы разведгруппагь ҟаҳҵеит, Дима Кьышьмариа даман еиҳабыс. Дима Кьышьмариа иҷкәынцәа Шьараҭанаагьы, нас еиҭа аҷкәынцәа еизеит. Ҳгәы иҭан, иахьамзар уаҵәы абри аус наҳагӡарц. Ақырҭқәа Кәыдырҭа арратә хырӷәӷәарҭақәа ҟаҵаны, абџьари аџьаԥҳани ааганы, 3000-ҩык инарыцны, аруаа еснагь ашьха ақыҭақәа рыҟны иртәаны ирыман. Убри аҟынтә акыр иуадаҩхон Аԥсны аршьаҟауааи арезервистцәеи рымчала Кәыдырҭа ахы ақәиҭтәра. Ари аус аҟны ацхыраара аҟаҵара иалагеит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра архәҭа ҷыдақәа. Арратә ҳаирапланқәа абомбақәа рықәрыжьуан ақырҭқәа рхырӷәӷәарҭақәеи рабџьари рџьаԥҳани рыҵәахырҭақәеи. Аԥсны арратә ԥшыхәцәа Кәыдырҭа иҭанхоз изныкымкәа ргәы рҽанырҵахьан рынхарҭақәа аанрыжьырц, аԥсыҭбарақәа ҟамларц азы. Ақырҭқәа рыр ақыҭақәа ианрылрымга, Аԥсны Ахада арбџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Сергеи Багаԥшь адҵа ҟаиҵоит арратә жәылара амҩаԥгаразы. Са схы иҭаз абри арахьтәи аган усгьы ҳаиааихьан, Ингәыратәы еилкаап, командующи, аха абри Кәыдры агәаӷ сыман, авертолиот аҵыхәала. Убас ргәаӷ сыман, аха, ну, ус руит ари агруппақәа уахь иаақәа зегьы ибзиаӡаны. Аразведка бзиа, иманшәала ҳауп, аминақәа ыӡаҳҵеит, егьи ҳцеит, апостгьы иаҳарҵеит, иааҳартит. Ус ари амза 8 ананҳәа ижәдыруеит усгьы ишалагаз ақырҭцәа уахьтәи аганагьы. Ҳаргьы ҳҽазааҵан ҳаан как раз уахьтәи аганахь, иахьа мамзар уаҵәы ҳдәықәлап ҳәа акәын ҳгәы ишҭаз, аха дара роуп аԥхьа иалагаз. Сергеи Васильев-иԥа уи ауха ааизиган, амза 8 рзы ианалага, Осетиа аганахь ианалага, ҳаизигеит арахьтәи аган ҳаҽҳарӷәӷәарц, егьырҭ, Нугзар Нур-иԥа, апарламент еиҳабыс иааз, апарламент изигеит, иҳадаҳкылеит, ирыдыркылеит аибашьра аганахь ҳаҿагыларц. Кәыдры аганахьгьы арахьтәи агангьы, арахьтәи агангьы аҭахымзар, Гал аганахьалагьы. Даараӡа џьабаа дибалеит Сергеи Василь-иԥа Анқәаб, Алик Золотински-иԥа, атылообеспечение премьерс даамзар, аԥыза-министрс даан. Даараӡа џьабаа ибеит, иумҳәар ауам. Избанзар, иҳамаз, иҳагыз зегьы ԥарала, фатәыла, ргыларала, зегьы рзыҳәан ибзиан аџьабаа ҳадибалеит. Нанҳәа 11 рыҽны, шамахамзар Кәыдырҭа ақыҭақәа зегьы рхы иақәиҭтәын, ақырҭқәа рыр реиҳараҩык ршьамхы рыҽшадыргазгьы, абнараҿы зҽыҵәахны иҟаз маҷҩымызт. Нанҳәа 12 рзы ахәылбыҽха 15 шықәса ақырҭқәа рнапаҿы иҟаз аԥсуаа рыдгьыл ҵакыра зегьы ҭарцәны, Аԥсны аиурисдикциа шьақәыргылан. Амза 12 рзы афлаг кнаҳҳаит. Сизасит Сергеи Васильевич, абираҟ ҳаргылеит, иҳәеит. Уцәа Еилыскааит, анцәа уинаҳаат, егьи иҳәан, иажәа бзиақәа рыцҳа, уи гәыкала иааз уаҩын иара, гьама уаҩын, гьама. Еигәырӷьеит. Абас ҳаилгеит. Сгәы иҭаз насыгӡеит. Абри аибашьра аганахьала абри авертолиот акаҳара, ауаа иршьқәа зегьы, убысҟан сҳәеит. Са сус насыгӡеит ушьҭа, Восточный фронт аганахьала, Абыргыла аганахьала, ари Кәыдры аганахьалагьы, ушьҭа уф, гәышьа ҳәа схәыцит, анцәа сиҳәоит, зегь маншәаланы ишеилга. Убри Кәыдры аганахьгьы аӡәоуп иаҳцәыӡыз, уигьы машәырла. Аурысцәа ацхыраара иаарҵаз уи умҳәар ауам, даараӡа ацхыраарҵеит. Шаманов итәы умҳәар ауам, начальник генштабс иааз Макаров, Урыстәыла аганахьала генерал армии Макаров ҳәа даан, уи џьабаа дууп даараӡа. Сердюков даан, уи аха Сердюков начальник штаб еиҳа, Сердюковгьы џьабаауп, ииҳәаз, иҳаиҭаз егьиуп. Абас аурысцәа рганахьала аҷкәынцәа ӷламқәа, адесантникцәа, уф, абгақәа. Аахыҵ Уаԥстәыла хәымштәи аибашьрала ахақәиҭра наӡа азааган. Кәыдырҭа хымштәи аибашьрала Аԥсны акзаара еиҭашьақәыргылан. Аиааира абираҟ нхыҵи аахыҵи ҿыц ишьҭыхын нанҳәа 13 рзы. Ари ахҭыс Аԥсны жәлар риааира ду акәны ахә ишьеит атәыла ахада Сергеи Багаԥшь. Нанҳәа 13 рыҽны Кәыдырҭаҟа днеит Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь. Ажара ақыҭан имҩаԥигаз аилацәажәараҿы амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит аҭынч ԥсҭазаара ашьақәыргылара еиҿыркаарц. Аиааира ашьҭахь иԥшаан хыԥхьаӡара рацәала ақырҭқәа рабџьари рџьаԥҳани. 2008 шықәса рзтәи арратә жәылараан ҳаруааи арезервистцәеи иаадырԥшит агәымшәареи афырхаҵареи. Шьазина Ханагәыуаԥҳа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.